Oke, ini ceritanya lagi pemanasan sebelum kita lari. Kita puter-puter, tarik keluar, angkat satu persatu kakinya. Oke, beberapa kali. Sampai kapan? Oh, sampai ini. Gerakan satunya, angkat kaki biar lututnya sampai ke dada. Satu persatu juga, lalu lompat, tumitnya kenain bokong. Habis itu kita squat. Ini lagi squat ceritanya, entah formnya bener apa enggak ya, gitulah pokoknya. Lalu diayun-ayunin kakinya satu persatu berapa kali. Nah, ini kalau ada pegangan kayak dinding atau pagar atau apalah yang ada gitu, pakai pegangan aja. Lalu kita squat ini apa sih, jumping gitu, jumping apa namanya nggak tahu. Kayak kita lemesin lagi, angkat kakinya sampai ke dada, terus tarik otot kakinya beberapa kali itu ya sebenarnya ya, sampai berasa lah mesin otot sebadan ini ya. Oke, selesai.